Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair, mor báiyain. Hóbor hábor tulódde báiyain adde. Koumor fikir zikir loi hotábattá hoiyé de murubbi ókkolor bentaha cúkuriya, mor báiyain. Yar baade Arkanor zominor maze Mog bagiye de asé, Maunor maze Rohingya ókkolore tará zagar maze taráre wafes golai diye, en hoiyóre ziyán hóbor uçí aiccíl Mog bagir torfóttu. Yiánor maze kessú musolman ókkole, Rohingya ókkole beci kúci zair goijjíl de asé. Hoóde añára aram gorí gúm zai farir, Mog bagir andare solafira gorí farir. Hé, añára beci aramor maze así, wagaira wagaira, in hoiyóre Rohingya ókkole de asé Mog bagir tarif ókkol gorí aiccíl de asé. Toi yiánor mutallek aijja goto giyói de mas soler de ibára February 8 tarikor din, aijja de 10 tarik. Goto 2 din age ei yiánor mutallek hóboror maze ki uçí aiccé soóya. Uñtí gauzingor maze leigedde, accá ma tama fui hoódde ítara duk bordac gorí nofariyóre Maunottu Bangladecor maze dáiye edde musolman dórat foijjé. Mog bagir duk bordac gorí nofariyóre Maunottu Bangladecor maze dái zargói de musolman ókkol dórat foijjé. En hoiyóre headline hoóde gauzingor maze leikké. Yar nice ttu leigedde Februarir 8 tarik giyói de 2 din agor hotá ya. BOM mediar torfóttu publish goijjé hóbor yián. 2025 eri. Yar nice ttu leigedde accá ma tamma ókkolor duk bordac gorí nofariyóre Maundottún Bangladecor maze dái zargói de musolman 33 zon Bangladecor nizasong simasong fulic BGB hoódde ítara goto giyói de Februarir 8 tarikor din beinna dórat foijjé buli zana giyé. Buijjó né hotá? Ar baró hoi bái inde buzó fán kella Rohingya zuban nobuzó de Rohingya beci asé uá. Rohingya zuban nobuzó de Rohingya bái indora añí ar baró louṭaiyóre hoi. Mog bagi e partir duk bordac gorí nofariyóre Maundottú Bangladecor maze dái zargói de musolman 33 zonore Bangladecor nizasong hoóde BGB fulice goto hailla, goto 2 din age ya February 8 tarikor din beinna BGB r átor maze dórat foijjé buliyóre zana giyé, en hoi leikké de. Beinna uggúa bazi óile raitor uggúa bazi ódde. Buzón né? Yar nice ttu leigedde zin manúic dórat foijjé. Ere maiyafuain óiye de no zon, morotfuain óiye de 10 zon, gura gura fuain óiye de 14 zon, bekkúne 33 zon buli zana giyé. Yar nice ttu leigedde King le apuye hoódde, King mani, mani yari sóoi goródde uá. Fáradari goródde, duty fura goródde, Sodor Unionor Amtoli hoódde, Amtolir yían maze uggúa project ekkán yían asé bóle, hé yían maze ítara goillé de héçe, Bangladecor de asé Ali Kodomor 57 nombor BGB naib sodor Abdul Rozak hoódde, Abdul Rozak hoódde híbaye de asé hóboror maze, Bangladecor hóboror maze tuli ainné de en hoór. Mani Ali Kodomor 57 nombor BGB r naib sodor Abdul Rozak hoódde híbaye e hóbor yían mani uçí tuli ainné de en hoór. Yar nice ttu leigedde BGB ye zin dóijje. Buzón né? Ítara bekkún hoóde Bormar BGB r to hoódde ya. In BGB ókkole zin dóijje, in hoóde bekkún Bormar. Bormar borliyóre ítara hoiyé, elan goijjé en hoór. Yar baade ehón ehón Mog bagi ókkole de asé Naingan Dhakattú modot magedde, saiyó ya. Mog bagi ókkole Naingan Dhakattú modot magedde, hoóde musolman ókkolore Maundoর maze hoóde añára wafes zagar maze golai diyí. Ítarare hoóde modot sodot gorá de, hoóde de asé foto wagaira ókkol share gorí diye Naingan Dhakattú modot magedde. Hoóde endilla goillé yó, ehón ehón leci halot óiye de, mipingor halot óiye de. Rohingya ókkolore, musolman ókkolore de asé ítara dóri dóri, ítarar fúañti átiyar dóra der, mani Mog bagi ókkolore training der, buijjó né, saiyó ya. Yián duniyai no zane ya. Mog bagi ókkole zaga diye de yián dekédde. Ére Rohingyar fuaindóre dóri dóri ítara Mog bagi golo buli hoór ítarare átiyar dóra der, training der. Buijjó né? Ar ítarare beca beci duk ókkol der, zodi ítarar hotá no manile, ítarare dóri óre ítarare beci duk mara dóra gorér, duk der, ar thiañ foicá, thiañ foicá tulatuli gorér, ar Mog bagiré thóken no goré de ítarare, Mog bagiré ziíne support no goré, ítarare de asé oinno honó ekkán bahana diyóre tui oinno party loiyóre, hé, Rohingyar party loiyóre de asé tui mani taalukot asós, hé, goré dhoilla bodhoilla ítara elzam ókkol diyóre, ínoré de asé, decítta ínoré de asé duk der, mari féler, endilla hálot ókkol ei Mog bagi ókkole de asé gorédde. Hétolla buli manúic ókkol de asé dáiyoré Bangladecór maze zargói de en hoódde. Hotá buijjó né náki Rohingya zuban no buzó hoóni óra báiyain? Kiyólla hodún Mog bagi zuban buzé duwa. Rohingya zuban no buzé. Hétolla abbaró hoór báiyain dóre. Mongdor maze hás gorí Mog bagi ókkole de asé Rohingya ókkolore wafes golai diye hoódde hotá yían loi Rohingya ókkol beci kúci óilde asé. Zará Mog bagir supporter asé ítararé. Buzón niya? Tóile ei Mog bagir e cóoror maze golai diye de manúic inor hálot fúno eçé, ki hoódde hoi faro né? Ítararé ek dháke tui Mog bagiye golai diye. Ek bagi, Mog bagiye de asé, tará tuáñra Mongdor maze golo goi, oinno oinno farar maze golo goi. Tuáñra zeçiyar eçe golo goi, en hoiyé de beci ekkán lamba moksod loi, motolob loi ítara golai diye de. Hotá yían yar age yó hoilam. Ín hoór dhoilla motolob loi golai diye. Ek dhákottu military ókkole asé bombari goille, héçe Rohingya ókkol asé, ítarare bombari óito fare no goríbo, ar noóile bombari goille Rohingya moribó. Buzón né? Onti military ye de asé hawai hamala gorí bum uggúa maille, Mog bagi enti 10 uçai di. Deikkó yar age añí hóbor maze torjoma gorí dilam de asé. Rohingya ókkol de asé, wafes golai diye de tará, ítara bíçar maze hána tará gorédde eçe mai bum fúçiyóre, hodún Rohingya mori giyé goi. Hín ki ma bum ki military boi diyé de né? Hín Mog bagi ókkole boi raikké de. Buijjó né? Duniyare hondilla gorí, duniyar loi kélar, Rohingyar loi kélar, só Mog bagi ókkol. Buijjó né? Hín military boi diyé de mai bum no. Lekin Mog bagi ki hoiyé, hoóde military agor mai bum ókkol garai accíl, hín fúçiyóre moredde. Hálake hín Rohingya ókkol moribólla Mog bagiye, eçe Rohingya ókkol wafes golai dibar age ítara bum ókkol fit gorí di raikké. Buzón né? Ar dhákottu hawai hamala goille military ye, uottú aniyóre uggúa maille, enti Mog bagi ókkole aró 10 mariyóre Rohingya zeçe zeçe asé fara ókkol furai di féle, mari féle. Ín óiye de Mog bagi ókkolor propaganda, Mog bagi ókkolor salaki. Buijjó né? Toi yá yó Mongdor hári maze ziín manúic ókkol golai diye, ín beci moksod loiyóre golai diye de. Buijjó né? Tóile ítara eçe ziín morotfuain ókkol asé, 12 bosóror uore óite añça solafira goré de eddur foijjonto bura. Solafira gorí fare de eddur foijjonto bura. Ín Mog bagi ókkole dóri dóri loi zaiyóre, ítara training der, hátiyar der, zodi no goré de óile, ítarare baijja baijja mari féler. Hé? Ar zodi Mog bagire support no goré, en goré de óile ítara dóri, tui Rohingyar hátiyar dóijje de party loi taalluk asé, ítara dóri baijja mari féler. Ar noóile thiañ de. Thiañ de. Buijjó né? Endilla tará duk ín bordac gorí no fari Bangladecor maze dái zargói de bái ókkol, Bangladecor nizam, BGB átor maze dórat foijje de manúic ín 33 zon. Ar 33 zon, aró bout zon asé. Hotá buijjó né? Rohingya ókkol. Rohingya zuban buijjó né, hono hoibo. Mog bagire support goré de Rohingya ókkol ínoré hoi diba. Buzón né? Mog bagi ókkole bálai goré de no. Ín beci lamba motolob loiyóre e Mog bagi íne Rohingyare Rohingya zagat wafes der de. Buijjó né? Endó to Arkanor zobinor maze Rohingyare de asé, hé, military diyóre zulum goráiye de, ín de asé cúru óite aijja foijjonto. Óde óde ei Mog ókkole goráiye de. Hotá yían onora zaniyóre, buziyóre, no zana fán gorí, no buzó fán goríyóre, óde óde Mog bagire onora support gorór, ziíne Rohingya asé de ínoré mari félaibo mumikká. Hotá buzón né? Hono dino Rohingyare Rohingya hoiyóre Mog bagiye hók no dibo, Arkanor zobinor maze táiteyo no dibo. Hoggúa tuta futa táileyo híinore Mog bagir gulam banai rakíbo de. Yián óiye de Mog bagir akéri plan, buijjó né? Rohingya zuban no buzó de Mog bagir supporter, Rohingya Mog ókkol, onoráre hoidde. Hotá buijjó né? Gom gorí han kúli fúni logói. Tumi ar nainge de asé, media maze interview diye de, añí eçé torjoma gorí dilam. Buijjó né? Ki hoiyé de yían ó torjoma gorí dilam de asé. No buzó de añí abbar torjoma gorí diyum. Hotá buzón né? Ar Mog hotá, Borma hotá no buzó de endilla zodi Rohingya Mog bagi táile yó, meherbani gorí añáre onora buzái dibolla hoiyó. Añí lebo zilla Allar waste buzái dibolla toiyar así. Zetodin niyas asé, Allaye dom raké, háyate así. Añí onorare buzái dibolla toiyar así. Tar baade onora ekkán buzonor maze aiyéne, hókkor uore aiyéne, añí yíanor uore, mane Allar uore borosa gorí, ekkán tuáñra hókkor uore aibólla onorare buzái dide hotá hín, buijjó né? Lebo zilla lilla billa. Rohingya ókkol engori genocide kade hái baade ókkol no buzer. En hoiyóre, en ken hotá hoibe yá? Allah inor ekkán hádiyat dóssa na, en hoiyóre aile, ó je illa lilla billa, in hotá in buzái di de. Tar baade tuáñra Rohingya zuban no buzó, Mog hotá beci buzó, Borma hotá beci buzó. Buzón né? Tóile Mog bagir Thu Mya Naing e ki interview me ki hoiyé de Rohingyar mutallek, yiáno añí onoráre arekbar buzái dibolla toiyar así, zará no buzó. Buzón né? Yar bade Mog bagi ókkole Arkanor zominor maze, hás gorí Mongdor maze zin tará Rohingya ókkolore tará zagar maze tará golibolla hoiyé. Ín beci lamba moksod loi, hoór dhoilla moksod loi hítarare héçe zaga, tará zagar maze tarare golte hoiyé de yián. Hóboror zoriya uçé de, ínor zoriya kella golai dite hoiyé de, tará héçe golai diyé de, ín buzí faror onorá. Buzón né? Onorá buzí faror, beci motolob loiyóre, ei anikka Mog bagi íne Rohingyare de asé, Rohingyar loi kéladde. Buzón né? Rohingyar morotfuain uggúa no raibó. Morotfuain ó Ferunnor zomanar dhoilla, morotfuain uggúa no raibó. Maiyafuain híinore ítara gulam banai rakíbo de. Ítara zorurotor maze estemal goríbo de. Eddur hoilé buzó to, naki kuliyore hoó buli hoi no farir. Morotfuain hodin sáf gorí mari félaibo Mog bagiye. Maiyafuaindóre ítara zorurot fura goríbolla ítara rakíbo de. Hotá buijjó né naki no buzó? Ar bála uthai hoitán né? Naki hoó tuliyore hoó roibo apni buijjó? Buijjó né? Tar baade yó de onorá buijjó né hone hoibo? No buzíle añáttu fusár goijjó, incállah añí buzái diyum. Buzái dibolla añí toiyar así, incállah, biiznillah, buijjó né? Mog bagir Rohingya Mog asé de ítarare hoóidde. Allaye onoráre hedayet gorouk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.